Adın ne senin? Ela. Kaç yaşındasın? 3 yaşındasın. Peki inekler ne der? Kediler ne der? Peki köpekler ne der? Av. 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 Ha, peki tavuklar ne der? Cekipten. Horozlar ne der? Peki ördekler ne der? Gel. Gel. O kargaydı. Kaka. Ördekler vak vak der. O da bak bak. Ha, karga ne der? Gak. Gel. Ha, peki kuzu ne der? Kuzu. Ha, Ma. keçi ne der? Meleketi. Hı hı. Me. Ma. Tamam. Aferin sana.